Seex ɲa ndo Maselin danŋa, a ti daga hôpital ɲa. I gi daga hôpital ŋa, i di i sere ɲa daga goti, i daga tunti hôpital ŋa. I gi kiɲe hôpital ŋa, Sali ɲogo i no ŋa, yaxambaane ɲogo do yonki mbakke ŋo mayi, soron koney, i di xiri katey. I geri xiri katey, i di yaxare ɲogo ni taxuna kara ke. I geri, i di yaxambaane ke, i di kitella kamma. A do xaru yengi ma, a da me tini, ma yampi maxa, ma ɲandon toro, ma yampi maxa. An gi mi yampi maxa, n giji min pay bini, n butten pay kerene. A tan ke a filan, tan ke a filana. A ga dalle dirdirene ga xarun ga ke konŋo, yaxare xa be ge ɲi taxuna kara ŋa, a wuru baka kara. Usan ti di tirindi, ke do kolli do me yere. I ti ya, a do yaqqe ɲa ni do me, yaxare ke be ge ɲi taxuna kara. Yaxare ke wuru. Subhanallah. Ay, ke yaxare kundu, ke a ɲa sobobu wa. A gedi a saxen ŋa, gedi yaxambaane ke wurundu bak saxen ŋa. Yaxambaane ke, a do saxe ɲa ni ka di xoxono. Yaxe ke ti lanti saxe ke supportena. Yaxambaane ke daga do yaxe ke a batte, i n daga na appartement ŋutu, nan bogu saxe ke kanu. Nan bogu saxe ke. Saxe ke, a da do i xoxono ɲa toxono ŋa, saxe ke ɲi tele saxani ɲa ga nex gagene. Ku do i la ga xoxono ku birandini moxo be, i la ga iramu xoboni danŋa moxo be. A di yaxe ŋa i daga appartement. Xar kuyinde, saxe ke nti kitana maxa. A yonki mbogu ke a kamma. Usan ti bito filli a saxe li sikkati ya nanti i du mugu nanti remme nge ɲi yonki mbaka a kallengi kiɲe a ɲa ni non. A ta ɲa remmen ba, a ti ya remmen. A ti wallahi ke tampi. A ti ke tampi. A ti saxe ŋunu. I ti manne xani ke ŋa, saxe ke bogu ti ke moxo a na. Kuŋi danŋa, nanti yaxe ke andi ɲa, na barandiya, yaxe ke andi ɲa, na ɲa da i da xonniya, na ɲeŋi danŋa i digame ɲa gebeni, i nti tonŋu konŋo, i ni yaxe ɲa bittana, i ni lesamana. A daga saxe, a andi ɲa kundu, xari remme ɲonki ŋa bakka, a fagedi kaba ke ŋa i gema wori, saxe yaxare ke a sobobu nan cigi ke ŋa. A ustaz nterenda tu ustaz, ke tora be lemme nge toxi maxa ge dogo do ke yaxare batte. Ya Alhumma n ga na ti ɲampa maxa wattu, Allah yampana maxa. Ustaz nti wallahi an ga na ta yampana, an ga na ta ɲampa maxa, Allah yampana maxa. An da sarana yaxare ɲinne ŋori, an da tampiye ŋori, an da fofo su wori, a ni remme ke wuru bakke ya nan dogo do yaxare ke batte. Mais kallenga kiɲene a ga xoto, yaxare ke wuru bakka kara ɲa. Mais saxe ke ga nan turunu bakka kara ɲa. Xari duna ga na ɲi gilli, a da kallo do me yan turunu bakka kara ɲa. Ke ɲa ni hadam remme su ga yan na ŋa xilen to ku digamo inshallah. O na tu nanti, Allahu subhanahu wa ta'ala a do ni Amerique ya. Farendu koy hadise noxon xadi nanti, الجنة تحت أقدام الأمهات. Arjanna kundu, xa arjanna kani, in xa sarana yaxarun tani ɲawre. Xa nan durxoto, xa nan ɲa ku sarana yaxarun do danŋa hinnano wa. Xa nan ɲa ɲi danŋa demandano wa. Xa nan ɲa ɲi danŋa korosindano wa. Xa nan ɲa ɲi danŋa sorogondano wa, inshallah. Alhamdulillah, o na Allah tigo na mama. A ga ku folla ku ɲi tongen sere be ni kane ya. Xa nan durxoto, xa nan golɲa kat ku folla ku. A ga te ku be ni xa kane ya, o na duwawu ɲa ɲi.